Ada kanikanan sisia. Riwus naweh kanikanan panugrahan. Mangké sigra-sigra gelar kanikanan kawruh kata. Rep kanikanan Kediri Raja mangkané. Sadéra-sadéra makasisianing anika wipraya ininé mangelar kanikanan Tantra Bhérawa. Nah, apa Waning luh suba maan panugrahan ring Ida Hyang Betari, jani suba édéng-édéng kabisané, uga jagat Kediriné. Napa dumatur kita bersama? Nah, men kéngkén lo. Ngiring kenapa sih? Sigra! Nah, lautan, lautan, lautan tuh. Kita berkuasa, kita Waduh, melara kanikanang pujari, para sisia, para sami. Mabener, mabener, yayan, kéné wirada suksa. Tontonakena makukraman ikanang sisia. Waduh, anyun sang romo, tansah mijil yata siung sira sulat salin. Bukan, bukan jagat Kediri. Ke désa-désa. Nyatur, nyatur. Wali-wali. Gesang basmi buta kanang Kediri. Majemahan paguyang-guyang warang. Pada kanang lemu. Yang sing ngidang dadi paguyang warak pada sing lemu jagat Kediriné. Yan makaton. Asingan naga daksaka naga Basuki Ramanika. Waduh, siaga kéné. Anjing marikanang madianing désa. Marikanang tepi siring désa. Marikanang yadluak kuasa. Da nyén nyai Preno siaga. Bukan, bukan jagat Kediri. Lautan, lautan.